Istma d aytma, azul. Iga-yi daɣ ddur isfulay-i ad awen mmiggirɣ ass-a ɣ lvidyu-yad, gis sawlɣ f ɣilli f a bdda sawalɣ f usayes n tẓuri n ṛṛways, neɣ d lmidan n tẓuri n ṛṛways, neɣ d abaraz n tẓuri n ṛṛways. Lli s nniɣ drus willi sul drus n gisn ɣiklli s nniɣ nekkni, rad dduɣ maci ɣar s ṛṛways, rad dduɣ s tmaziɣt kakul, d imaziɣen kakul, ajjen tamaziɣt nekkni n Sus. Acku Sus s lmefhum-ns aqbur, ay s ɣiklli s ittussan men lḥuẓ Mṛakec ar Wad Nun, ar asif n Nun. Acku ɣi kullu tiga Sus aqbur. Wan Sus daɣ lli n tgira, iga-t ɣar leḥwal n Ugadir, Trudant, Tznit, netta Trudant, Tznit, ɣid wala innuhu, netta iga-t men leḥkam n Taṣṣurt, men lḥudd, iwuttan s dat n Cyaḍma, ar Azilal, Demnat, takit s Warzazat, turrid irar kiḍ ḍra s wasif n Nun. Nniɣ ɣid ay igan Sus aqbur, aqdim. Ukan ɣaylli gin ɣillan ihrec, ma t-igan, nḥegr tutlayt-nneɣ, neɣ d lluɣa-nneɣ, nḥegr tayessi-nneɣ, neɣ d tturat-nneɣ, nḥegr tawessna-nneɣ, neɣ d ttaqafa-nneɣ, nḥegr tamagit-nneɣ, neɣ d lhuwiya-nneɣ. Ar tsawal d kra, ah, ma iga ɣayenna. Ɣiklli nga gint inaẓuren. Ukan llan gisn, llan gisn, ur kullu nɛummu, llan gis inaẓuren lli ganin, lli ssennin atig-nsn, ssnen aswir-nsn, neɣ d lmustawa-nsn, ssnen iwuttan-nsn, ssnen ar ssifin ɣir lli ssifiɣ nekki. Nniɣ, llan idawayen lli ɛecreɣ tugt yan n tafat. Nekkni ɣila ra nẓer ɣar willi tnḍḍamnin ilmuggarn neɣ d lmehrajan. Ar tn-tnḍḍamn, ar d-ttawin walli ur igin anaẓur n Sus, s yan tamanya n watig iɣlan. Win Sus uhu. Ar tn-id-tafat ar ṭṭamẓen tibadutin n berra, tin Sus uhu. Ma rek yalli ɣ kuri wlli ixef-nnek neɣ d gma-k. Nekkni uhu, illa ginɣ imikka tinan. Ar nttafa inaẓuren ḥetta nettni. Ar d-itteffeɣ kra, yamẓ-as kra afus, iga aɛekkaz-ns, ar d-ilkem, ur as uli tessn wanli as-yumẓen. Kra, ur nniɣ kullu. Cu ɣass-a d nit ɣass-a, ar tferrajeɣ ya lvidyu, mit yat tbadu, ya usadrar, neɣ d yan ṛṛadyu, isker gis unaẓur, Ṛṛayes Ḥmad Uṭṭaleb, ya lmuqar, isawel gis f ɣikkan nit. Ibdu-d, afeɣ-t-in iga, ṭṭbiɛt lli gis tga, tella ɣ Igellin Ulbensir, tella ɣ ammas n Ḥasan Aglaw, tamna n Ṛebbi fell-as, tella ɣ mennaw n ṛṛwayes lli hedrnin ixfawen-nsen, mlin akk ma d gan, manik as bdan, d manik t-in-kkan, acku d ukan mkarkaran n ɣwalis, nezbez gis, tanekni nsker gis aylli ur igi, ɣwid ula tid. Ar tnakarn willi as-n-kkanin, max nekkni ar ntnakar walli aɣ-ifkan amarg, ɛlah ur yamẓ kuyan, ɣilli s nniɣ ur ineqqs, ur ineqqs watig-ns neɣ d, ur ineqqs kra ɣ ammas n watig neɣ d lqima n ɣwad iɣ inna amarg iga win flan, ɣilli skern waya. Neɣ d walli t-isselmden. Ḥmad Uṭṭaleb n Uḍif ixtin inna, kullu ɣilli d-ikka. Kullu ɣilli ɣ izri. Acku fiɛlan ɣikan iga lḥal. Wa isab tutkiya tḥanut meẓẓin iḍeyyeq, tekcem deg-s i ufurṣa d tbuṭayt kra n tergamilat ibbejn kra. Men beɛd tlekmt ukan yalli ma kan tiri tettegta. Uhu men leḥmara lṭiyara lli s-nna waɛraben. Uka ɣid aɣ yessusem Ṛṛayes Ḥmad Uṭṭaleb, bahra ssimɣuren, ismit s ɣika, tawaḍuɛ-ns, acku bahra ssneɣ, nekk ur bahra tɛecreɣ. Yat tklit a d-issmaggar ɣ yan uktay n tmattant n Ulbensir ɣ ammas n Bulɛwan ɣ Idwiran, yan d iyyiḍ ad d-issmaggar ɣ tdggwat, nzri d iyyiḍ, imma dar ittruḥ nniɣ-as uhu. Lmuhim, lliɣ dig-s tfrrjɣ afeɣ ɣaylli ittini, ar ittini Uṭṭalb iga yan bnadem ittwaḍɛen. Ur jju ssneɣ nekki ar ttinin wiyaḍ Uṭṭalb gis lkiber, uhu. Wan, han zund ɣikan as ixṣṣa ad t-nini. Ixṣṣa ad ntgg afus ɣ ufus, nɛawn gratneɣ, nkkes lḥiqd, lkarahiya, nkkes lbuɣḍ. Tanmmirt aytma, ar lvidyuhat, ar lvidyuhat yaḍnin, ar tiklit yaḍnin. Yallah, tbark Allah ɛlikum.